Bayamazi umjida ukwazi ukwenza ntoni engceni, but ingxaki indlela umjida ahambe ngayo kwiSundowns. Ayikho grand tour lawo eMajida. I-player ne-club afunekanga zehlukane ngela hlobo Majida. Apha kaba khona legal dispute apha. Kaba khona headline ezingekho grand. ISundowns wena eshubile yonyanya icaphukile bayisejonga uRibeiro wenza kanjani. uRibeiro wavele wazikhupha ngenkani phaka iSundowns wayenzela mdaka. But yabona kwalento i-1 bafethu i-opportunity lena for i-club ezifana ne-Kaizer Chiefs ne-Orlando Pirates. Majida, welcome back to i-channel. Gama lami nguseko. Bafethu izinto zenzeka bafethu. uLucas Ribeiro i-free agent bafethu. Le team yakhe yaseSpain irelegatiwe yaku-3rd division. Umjida seyi-free agent ngoku. Apha kule video ndiyajonga bafethu ba yeyiphi yona team apha kwezi big teams zine-ambitions ezinkulu apha eSouth Africa inethuba eli-grand for uba ingamfumana uRibeiro. Ndizawurate apha kanye ndirenke ba yeyiphi team. Ndithethe ngezinto zonke kufuneka sizijongile ba nxa yoku noku uRibeiro angaya apha okanye akanoya apha nxa into ezithile nezithile. Ndizakwenza lona apha kule video bafethu. Before ubuzibuze kanye ubuze ba hayibo intoni uRibeiro azayiya uzayothina uRibeiro kwiKaizer Chiefs okanye Orlando Pirates, but except top players bafethu i-superstars bafethu azibikho available nxa ba kanye azibikho unavailable nxa yokuba wayidlala i-team ethile umuntu bafethu. Lena ibhisarh 8 bafethu ibhola. Into ethethwa sithi ne-fans asoloko ithetha kwabantu abaqhuba ibhizinesi yeclub. Aba bantu bane-ambitions bafuna uwina i-leagues and bafuna uthola i-sponsorships, and lena i-player bafethu i-superstar uLucas Ribeiro Majida. And South Africa futhi bafethu kunini sabona i-superstars zisuke kwenye iclub enkulu ze kwenye iclub enkulu. From Orlando Pirates i-Sundowns, from iSundowns i-Pirates, from iSundowns i-Kaizer Chiefs. I-Pirates ke ngoku ne-Chiefs zaxakwa intoni zona for uba bathatha uRibeiro. And weso Ribeiro bafethu wamka kakubi iSundowns akatshayisana igrand neSundowns bafethu. Le nto yakhona yaphela kakubi fethu uRibeiro neSundowns. Nantsi enye iwe yenza uba ezinye iiklabs ziSoweto ezinkulu zibe nalo itamzi lothola lo mjida. uRibeiro ayoplaya nje bafethu. Lena i-football of the season apha kwi-Betway Premiership isenguye plus ne-golden boot winner yalapha kwi-Betway Premiership. And umjida one of the best esesukuyibona apha kule league yethu bafethu. Kudala sasibona i-superstar apha eziwina i-football of the season. Suka ko-Thulani Serero, ko-Jabu Pule, ko-Steve Lekolia, o-Khama Billiard, o-Percy Tau. But hey, yabona uLucas Ribeiro zayiyekela kuwe ke bafethu banina nimbeka ndawoni uLucas Ribeiro. Apha ngamlibali no-Surprise Moriri. Ndiyekela lapha kuwona bafethu ba umjida uhlala ndawoni uLucas Ribeiro apha. Xa e-available ngelihlobo bafethu yonke iclub is serious nge-success. Suppose ba ijonge ba ijonge umjida singamthola na. And khumbula bafethu le out ayivani neSundowns. So mangene kuzo bafethu i-rankings. Eyona club manqale ngeclub eyona club okhejonge ngathi kuncane for uba mayimthole uRibeiro. Ndigqibele ngeclub bawujonga bane-chance enkulu aba. Yokuqala number 4 Orlando Pirates ndiyibona ba okay iPirates inayo ipower yomthola uRibeiro, but andiyiboni ba ingade iwisene amadonga for umthola. Ayikho desperate Orlando Pirates for uba mayimthole uRibeiro. And wesiba uMofokeng akahambanga, but hey okanye uApolice akahambanga, but ingenzeka loo nto bahambe uApolice okanye uMofokeng. But if bayahlala Orlando Pirates ayinyanzelekanga for uba mayimsayine uLucas Ribeiro. And ayinayo ayikho nto ibaphushayo okanye bekho desperate amajida. But ke iPirates if angathola uRibeiro angayinyusa ilevel ePirates nakanjani angayinyusa, but iPirates ayizududuzela for uba ifuna uthola uRibeiro. Number 3 iSundowns bafethu, i-former club kaLucas Ribeiro. Ayikho club uRibeiro ayazi more than iSundowns. iSundowns imazi A to Z umjida uRibeiro. Bayamazi umjida ukwazi ukwenza ntoni engceni, but ingxaki indlela umjida ahambe ngayo kwiSundowns. Ayikho grand tour lawo eMajida. I-player ne-club afunekanga zehlukane ngela hlobo Majida. Apha kaba khona legal dispute apha. Kaba khona headline ezingekho grand. ISundowns wena eshubile yonyanya icaphukile bayisejonga uRibeiro wenza kanjani. uRibeiro wavele wazikhupha ngenkani phaka iSundowns wayenzela mdaka. But yabona kwalento i-1 bafethu i-opportunity lena for i-club ezifana ne-Kaizer Chiefs ne-Orlando Pirates. But ke se amanxeba ayaphola bafethu ebholeni.
iSundowns ingakwazi uphinde izami uayina izinto no Ribeiro, but ezizinto zimile ngoku i-chances zakhona azikho phezulu machita. And then i-club engu-number 2 bafethu apha kule race bangaleqa uRibeiro, Kaizer Chiefs ngaba ngu-number 2 apha in terms of ba ingamthola nalo mchita. Oqala Kaizer Chiefs idinga uRibeiro more than iPirates neSundowns. Kaizer Chiefs ayinayo attacking midfielder ekula level kaRibeiro. No Gaston Serino benichila apha kule video ayizolo ba uyahamba Kaizer Chiefs. No chase number 10 futhi iminish ba available Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs iki-position strong ngoku in terms of i-progress yayo as a club. Kaizer Chiefs into angakayenzi ukwenza i-statement signing, i-marquee signing kushiwo nge-English apha ebholeni, i-football terms, i-marquee signing. Kaizer Chiefs ayikayenzi lo way. Even the last season, even the season before last, Kaizer Chiefs neke yenza i-blockbuster signing, ayikayenzi lo way. Sisikhathi Kaizer Chiefs yenza la way. Sundowns yayenza la way, Pirates yayenza la way. Umzekelo Apollo last season iPirates yashaya i-blockbuster, i-marquee signing, statement signing. Kaizer Chiefs funeka yenze la way nayo. Nanku Lucas Ribeiro ushukumisa umhlaba bafethu. Bethe isithongo esikhulu. Kaizer Chiefs iyafuneka i-big club yenze la way nje ngalo maxesha okanye every season. Like uzibonakalisa ba uyi-big club zenza into ezinjena. Ribeiro ngogcwalisa ne-stadiums. Kaizer Chiefs ekubeni igcwalisa i-stadiums already. Ngagcwala ne-FNB ngoku ngolosibini ebusuku. Uproven nge-PSL uRibeiro uzofika enze i-immediate change Kaizer Chiefs, and la machita amose players yathanda uba i-main man kanye main player superstar uzofika pa Kaizer Chiefs benguyi-main man umchita. I-team system izoba centered around yena umchita, and Kaizer Chiefs funeke yazi ba la mathuba awaziqhola mathuba, funeke ibe khona bezamayo ba noba imfumana uRibeiro ingalo ibajonga sizamile. Lo ibonakalisa ambition, and uRibeiro uyayazi na Kaizer Chiefs uyayazi ba club engakanani South Africa, and uyayazi ba Kaizer Chiefs intoni efuna uyenza. Kaizer Chiefs in a chance egrand for ba ingayithola le deal kaRibeiro, and ayizospenda kakhulu kwezinye i-signings ngosman izovele ijule yonke ngavele ijule yonke ibag kuRibeiro bathatha zonke ina izabhuti naturena. But ke khona iclub engu-number 1, lastly number 1 bafethi club iki-position egrand for ba mayithole uLucas Ribeiro ile Al Ittihad yaseLibya kaRolani Mokoena. I-reasons bafethu zi-obvious. uRolani Mokoena ngucoach wala club, and sela club inemali ende nje izinto zimbini nje bafethu ba coach Mokoena plus kuseyimali ikangaka. uRibeiro wadlala i-best football career yakhe under layout, but bedlala naka-grandpa kuMiguel Cardoso, but isikakhulu umchita waqala ublower under uRolani Mokoena. Miguel Cardoso ufike iSundowns seyi-set up ngalandlela, ufike iSundowns indlela edlala ngayo system yayo seyibotshwe ngalandlela esupporta i-styles kaLucas Ribeiro, but eyona muntu wahlanganisa yonke la way uRolani Mokoena uye wasayina nale player both, and relationship seyikhona already, and i-trust seyikhona. I-football bafethu ebholeni i-trust into enkulu bafethu ibhola, plus noqhelana noba ne-history. I-football ithetha kakhulu ayibafethu, that's why le club is i-favorites for umthola uLucas Ribeiro. Mokoena uyazi ngqoba uRibeiro uzamsebenzisa kanjani ebaleni, and i-player iyayithanda ke la way. Zonke izinto ziyenza le team ibe ne-advantage, but ke uLucas Ribeiro usenungafuni uya ngapha eLibya. Umchite bese iqhelile iGauteng, and ngaphinda afuna ukubuyela kuKaizer, ngifuna ukubuyela iBetway Premiership. Qoba manje zayothina eLibya. Manibuyele apho besenihleli khona sendiseklishe khona bendonwabe khona, because umchito benwabe nyanyana apha. Apho wayikhona before South Africa bengenayo ulonwabo olunjeyana on and off the field. Enomchito besenazo ne-relationship nechomi mosapha amachito adlala nawo paKiSundowns suke South America. But ke still bafethu ezizinto zimile ngoku le team Al Ittihad, thina Al Ittihad yo iRolani usokolisa lewe yakho Jones Club sinalamagama. Le team zizi-favorites bafethu for uba kusema ibambe uLucas Ribeiro. Ezizinto zimile ngoku, but kuye ibhola iyakothusa kazi izibhola nezinto. So yeah bafethu ithi i-final ranking Pirates number 4, number 3 Sundowns, number 2 Kaizer Chiefs, number 1 ibe le Al Ittihad. Thina xa uyibiza lewe Al Ittihad name angasaphefumula xa sibiza igama le club. uRolani Mokoena funeka abuye South Africa bafethu manje sisokolisa. Nicanga bafethu ngicela sinqola i-comments bafethu, ngicela ngalibala usupport i-channel ngo-like okanye subscribe bafethu. Lucas Ribeiro uyabuya na moja bafethu.